Guys, kita lihat burung lagi. Ini burung kakak tua. Hinggap di jendela. Kakak tua. Ini burung kakak tua. Wah, ngapa ini ya? Jagal Papua. Nuri. Lang bondol. Lang. Cuit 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 cuit. Telah ditemukan sebuah zat bayi dengan ciri-ciri berwarna putih lebih. Barang tersebut ditemukan di area lembah pemberian hujan. Tapi kotak-kotak bird. Kira lokasi. Ayo kita ke sini. Wow. Bebek besar. Ini bebek luar negeri nih. Hehehe, nggak mau berterbang dia. Oh. Kruk, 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 kruk. Kruk. Ada flamingo. Kakak Dira ada flamingo, kakak Dira. Flamingo. Jarang masuk. Elang berontok. Elang bondol. Oh, elang bondol. Elang ular gido. Elang sikep madu. Besar ini elang. Elang perut putih. Elang berontok. Itu dia. Di atas. Blok Kutupah. Hai. berita panggilan kami tujukan kepada Bapak Ahmad yang berasal dari Cirebon. Imbauan untuk segera menuju ke pintu timur, pintu keluar timur, karena sudah ditunggu oleh Bapak. Itu dia tidur. Kami ulangi sekali lagi, berita panggilan kami tujukan kepada Bapak Iwan Ahmad yang berasal dari Cirebon. Imbauan untuk segera menuju ke pintu keluar timur. Kami sampaikan
Atas perhatian Sobat Gabah kami ucapkan terima kasih. Selamat berwisata. Banyak nori. Ada tikus. Ikan grey. Dari Bayan. Wah. Bebek. Wek. Gagang bayam. Penguin. Ya penguin. Nori. Apa lagi ini?
Mana ya? Kan. Wow. Itu namanya ikan. Ini dia beruang madu. Itu beruang madunya. Capean. Ada beruang madu. Ikan arwananya besar-besar, guys. Besar-besar arwananya. Cing bakau. Itu dia. Cing bakau. Cing bakau. Jadi bukan makananku. Oh, itu dia. Surval. Mana ya? Tak ada orangnya. Lanjut lagi. Harimau Sumatera, guys. Harimau kita. Gembira Lokal Zoo. Jun. Pada habitat alami akan menandai kawasannya dengan cakaran dan air. Oh, ini harimau Sumatera. King of the jungle. Lion King. Binatang buas apa ya? Lihat apa binatang buasnya nih. Mengerikan, coy. Oh, leopard. Kan tutul. Ngeri.
Berang-berang kucing air. Tidur dia malas. Pada malas. Berang-berang. Berang-berang. Mana lagi kita? Keluar di sih ada guys. Capeknya. Supai. Nggak ada di Bengkulu ini guys. Pakai 3 warna. Landak. Landak. Dia ngapain? Kopi mundi tapi namanya anak kosong. Wah. Luak. Luak, dada luak. Kita lihat lagi. Primata guys. Ngapain tuh? Ngapain ngobrol? Ngobrol apa tuh? Berdua. Sang pandan. Sang tenggalung. Itu dia tuh. Wak.
ngobrol dia tuh. Bahaya nih berdua nih. Nongkrong ini mah. Awas musang berbulu domba. Bah. Wah, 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 wah. Ada lah mau pulang tinggal jalan dah. Keren, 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 keren. Ini apa ya? Tuh, pertunjukan tupai. Tidak ada tupainya, guys. Siamong. Coy. Ơi. Babun, babun. Bun, bun, bun. Babon. Babun. Bro. Bro, babun, bro. Babun. Monyet dige, monyet hitam. Hei, monyet hitam. Bah, guys. Hei, wah Jawa. Tuh. Hihi. So viral. Monkey. Hai. Kick. Kick. Duh. Oh, ini tadi. Tidak ada. Di mata semua sini, coy. Lagi, coy. Bro. Tut.
Pink boleh. Monyet boleh. Monyet boleh. Lutung Jawa. Jawa. Katimundi. Oke guys, kita cukupkan dulu part 3 ya. Lanjut part 4 sebentar guys, ambil napas dulu guys. Oke, nanti kita lanjut ya.